Tha sinn a' dol ag obair cruaidh an-diugh. Tha sinn a' dol a bhuannachadh seo. Tha sinn a' dol a bhruidhinn Gàidhlig. Trì, dhà, aon. Gàidhlig is our goal! An sgioba agad a tha a' dol a-steach an geama. Deagh shàbhaladh! Abair sàbhaladh, Donnie, scoreboard, Faca Gàidhlig a-mach an sin. So, deagh Ghàidhlig, Josh, scoreboard. Deagh shàbhaladh, cothrom eile. Farquhar, ceart gu leòr. Cothrom agad, Calum. Aon neoni. Aye, sin probably the shot. Hamish agus Martha. Dè tha sin? Madainn mhath. So, cia mheud a tha a-steach an sin? Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10, 11, 12 puingean.